Porton di Tidoru, Poder di Dona, Nácia Gomi, Pantera, Katxas. Y pa mi é un onra y un priviléjiu nu kumesa-l ku es grandi figura di Nton di Tidoru. Tudu kau ke bai, e leba São Domingos ku el, mas e leba tradisãu di Santiagu ku raís prufundu pa txeia ka leba. Maridu di nha oji sa ta omenajiadu ku inaugurason di kel bustu li. Se imajen ta fika li, tudu algen ki ben ta odja pa nha kel-li kuzê ki ta siginifika. Es omenajen ki sta fazedu nha Nton Orienti di Oru li siginifika grandi koza na Parókia di São Domingos, purke nunka foi fitu istu. Senhor António dja dja sin grandi omi. Ami N ka ten agradisimentu di da, ami nha agradisimentu di N da é kel-li, pamodi ami dja N ten 65 anu kazadu ku el. Mas é un omi ki ti oxi ka txuputi nen komu galinha ki ta txuputi. Pur isu ki mi N ten grandi lovor pa N da pa el te fin di nha vida. N ten grandi lovor tanbe pa N da pa tudu kenha ki kontribui pa es grandi obra ki nha maridu fazedu, ki N ka ta pensaba mi e pode tinha kel obra li feitu na San Dumingu, Ki ti oji mi dja N sta na 85 anu ki mi dja N ten fitxadu. Di maridu di nha kóre tudu país. Tudu país, purki e dadu valor ke txomadu te Amérika nu bai. E ten, nu ten 15 dia na Amérika, e dadu grandi valor ke sai la di Mérka kantu es bai ma nton di interior dja perde un pé. Es ben testiga, es ben djobe nha Ntoni dentu di oru, dentu si kasa, riba si kama, es paragal, es poi xintadu na karinhu na rua, pa es fase-l fotu, pa es ba ku el. É purki nha Ntoni dentu di oru é dadu grandi valor. I el tanbe, mesmu el staba duenti riba kama, di kes pokus kuzas ki el ta falaba, e batuku. Batuku e ka tra di boka. Batuku e ka tra di boka, inda e fla ma e dia ki e more, mi pa kunpanha-l ku batuku. Tudu rakumendadu pa tudu si tokadoris, rakumendadu pa tudu si batukaderas. Es batukaderas, ses nomi é Fidju di Ntoni di Ntoni. Tanbê éra un ómi trabadjador. Éra un ómi trabadjador. Éra un ómi trabadjador. Mi pundi ki nu bai, nu bai tudu djuntu. E ta animaba festas, e sinza kuzê ki e ta fazeba? Tudu kuza e ta fazeba. E ta fazeba, e ta txomadu, e ta fazeba kumida di gintus di sinza. El ki éra kuzinheru di kuza di sinza na kasa di Ana Ferera. Nha Ntóniu Antilori é un grandi di grandi valor. É un ómi ki dadu grandi konhisimentu ki N ka ta pensaba na un povi Ntóniu Antilori ki ka sabe poi nen un ó. Mas e dadu valor mas di ki txeu sidadon di San Dumingu. Ami dja fika tudu algen ki kunpri, ki fase nton es stajus li, dja N fika tudu obrigadu, N ka sabe agradise, N ka sabe agradise, mi dja N ta fla nha obrigadu pa tudu, pa tudu. Kel bustu ki oji sta inauguradu li pa fidju, kuzê ki ta signifika? Ka ten konbersu, ka ten palavras. É ton karu, ton dilikadu pa sirvisu ki Velho ten fetu a nível di Kabu Verdi, nasional i internasional. É rikonhesidu tanbe pa tudu governantis di Kabu Verdi desdi 75 te es mumentu. Es intende ki di faktu e merese kel valor li. Oji es apresenta-l li pa tudu San Dumingu oja un fidju di Barsi Grexa komu é pusível un omi mor Senhor António Antidoro ki é nha pai. Ma kel-la é un di kel pa mi ki N ka ten palavra di fla. I senpri e gaba ses fidju. Konstantimenti. El si fidju e ka ta brinka ku el pur nada. Undi ke bai ke ben e fla, Mininus di meu nha fidju senpri. Nunka el fla si fidju nau, si fidju é senpri. Senpri na prezensa di tudu algen. I kel figura li ki sta li, el é móre, el ka sta li na mundu di vivu, má si óbra ta fika pa senpri. Pa trabadju dizenvolvidu ti si óra de bai, e trabadja txeu. Sen interesi, kualker mumentu ki e txomadu, e sta prontu pa e sirbi Kabu Verdi. Nunka el sirbi si kabésa, el sirbi Kau Verdi konstantimenti, ma sénpri el kuida di nos. El kuida, el kuida, el kuida, el kuida, el kuida, el kuida, ma pa Kabu Verdi kualker mumentu ki el txomadu, 10, 35 pa nes mumentu li, tudu óra ki el txomadu el sirbi. Nunka el rekua. Pur isu oji é mumentu di alegria, oji ka ten tristesa. Alegria di oji N ka sabe, mas un bokadu N ka sabe kuzê ki ta ben txiga. Pode ten alegria ki ta ultrapasa alegria, algun láguas ta kai. Tudu mumentu ki el txomadu el sta prontu pa el sirbi stadu, pa el sirbi anbienti, pa el sirbi kazamentu, pa el sirbi festa, pa el sirbi tudu atividadi ki ten. Pur isu ki e ka pur si so. Ki tudu konselhus di Kabu Verdi interu, tudu e bai ku grupus. Dipos ten kes nomi di se grupus mokus ke leba ku kel forsa i dinamiku del. E ten si parseru ki e muitu inpurtanti ki foi Anu Nobu, Fulgencio Tavares, ke fika djuntu es ta funsiona. São Domingo oji sta di parabens. Oji nu ten ki agradese São Domingos na tudu forma ki nu atxa. Na kultura, na sosiedadi, na konportamentu i pa nu ta pidi tanbe, di nha boka, N ta pidi ki jovens tanbe ser konportadu, dinamiku, kriativu, sima Anton di Denti Roru kiria ki é nha pai, kiria Son Domingu, faze Son Domingu, odja modi Son Domingu pode ser oji, onti, oji, manhan i futuru, sen grandis prublemas. Kuzê ki ta riprizenta tene un bustu di nhos pai li na prasa sentral di São Domingos? Em nomi di família. N ta agradese Stadu di Kabu Verdi, dipôs N ta agradese guvérnus di Kabu Verdi, tanbê N ta agradese Kámara Munisipal, dipôs N ta agradese tanbê tudu kenha, tudu kes algen di kultura, pa tudu u ki es ten feitu duranti vida di nha pai, nu ta agradese es tudu. Nhos pai merese es bustu. El é más di ki merese, pamodi kuza ki el faze. É un ómi ki e da tudu si vida pa kultura. Anos e ka dexa-nu ku nada. Mi inda ka N ta na bazofaria po dentu meiu ki ten dinheru, ma mi dinheru N ka ten. Pamodi kel kuza li ten un signifikadu ki algen ta pergunta-m signifikadu kel dentu meiu, N ta djobe meiu, N ta djobe meiu mê. Komu mi é dentu meiu, ben dos matxu nha frenti, ben dos nha tras, N ta fla é mi ki é dentu meiu, ma dinheru ku N ka ten. É un batuke ta kanta kel N ta djobe meiu mê, N ta djobe meiu mê, oh N ta djobe meiu. É dentu meiu ki ten dinheru, ma é ka si. Anho é dentu meiu, ma. É dentu meiu di matxu. Minha sta é ten otu signifikadu, ten otu stória ki es ta kre fla. Dinheru nhu ka tene, ma sertamenti nhu guarda, nhu tene un grandi eransa di pai, tudu ki nhu prende. Dimas propi, si nu po pa N konta nhos parti, pa nu konta stória, po mi é ka ba na batuku, ma mi é ba na parti, si N po na konta parti ki nu ta manxi. Ki eransa ki dexa nho ku el? Mi eransa ki dexa-m ku el é vida ku saúdi ku konta parti. Ka inxina nho múzika? Nau, múzika N ka ten mutu seka ku el. I bon idukason? Bon, la kel-la é kanpion. Grasas a Deus nu ten pode pasa na kalker stadu, na kalker. I kel otu párti li ki é konxedu, kuzinheru. Éra un bon kuzinheru. Ma é kuzinheru ti dimás, mo. El éra kuzinheru pa sinsa, el ki ta faze kes midjór kumida. El ka, el kel pé própi ki el perde. É através di óra ki el kúsia, menti don di fésta ka kume, el ta pô pé riba pédra fogon. Oke pa perde pa pera fogo ningen ka ta pô mô na si panela. Por isu ki ke bai ku npé. Ma e foi mas lijeru ki anu nobu ki es tudu pamó el e bai ku npé na 23 dia ki es sta li. El e ka more no, el sta li. El e bai diskansa pamó e omi ki trabadja mutu txeu dimas. Kel omenajen li é justu? Mutu más ki justu, purki infilismenti avia intenson di poba el en vida, u ki non foi pusível, mas N ta konsidera é mutu más ki justu, até purki N ta é algu ki toka-m nha sensibilidadi, N ten pa rakonhese es, kuma ki ta fla, es ilenku kamarada pur faktu di ter inda en vista e omenajiadu Denti d'Oru, dandu nomi da artéria prinsipal di António Denti d'Oru, é mutu más ki justu, é mutu meresidu, pur faktu di ter reprezentadu non só São Domingos, Ilha Santiagu e Kabu Verdi en todu. Falandu di si perkursu muzikal, dja bai pa monti país ki nu sabe, y el foi fundamental na ivita ki batuku kaba nun ténpu. Grasas António Denti d'Oru. E. Batuku ka morre na São Domingos em particular, que tinha muita coisa assim, tinha muita pressão, tanto porque São Domingos está perto da praia, tanto tudo coisa que está fazendo na praia está repercute ali. Tanto a igreja também tinha esse pendor muito forte, tanto a igreja é católico, sim, mas a igreja católica tinha tido, tinha muita conivência com a polícia da PIB. Tem alguns casos que não interessa bem para o negócio, mas que e pronto, e houve muita pressão contra Batuco, contra Funaná, que coisas que nos cultura. Mas pronto, que e ali não sabe também, não tem sabido lidar com as duas coisas. E fé e o que está considerado pagão, nem nunca está falando é pagão, porque é pá, uma coisa é ato pagão. E para mim ele é muito pejorativo, né? E talvez a coisa que talvez a igreja está olhando ele de como uma coisa assim muito mundano, mas é preciso entender alguém, porque a verdade é que havia, não tinha um dominador português que queria limpava-nos tudo que fosse de origem africana, que graças a Deus não foi muito resistente, não preserva a nossa língua, a nossa cultura, os nossos hábitos, os nossos costumes, que até hoje São Domingos fica em torno de 22, é se calhar o expoente máximo do batuco, pelo menos para mim, e modéstia à parte, não é porque ele é de São Domingos, mas para mim é a melhor voz que canta batuco na Cabo Verde. Eu acho que essa também contínua, aquela arte de tchabeta ali na São Domingos, está parcial. Se Deus quiser dar-nos vida com saúde, mim é um dos que se fincado junto com aquele grupo que denominaram Filhos de António 22, porque é um grupo que também é bem de aquele grupo de António 22. Depois que António 22 cai na idade que fica fazendo bem um cabelo mas ainda não dá conta, então eu criei aquele grupo ali assim, ali com esse nome, que local de ensaio tem sido se casa até data de se morte. E nessa altura não só tem ensaio na proximidade de se casa, que a ideia é de dar continuidade a esse trabalho. Esse busto ali é uma homenagem a António Dente de Ouro, uma homenagem que eu considera justo. Justo e digno. Exatamente, tratando-se de um agente cultural para tudo que faz para São Domingos e para Cabo Verde, estando ali na Praça Central, é uma forma de eternizar essa imagem, ou também essa memória. E a experiência que o senhor aqui teve com ele em termos de música, qual é que foi marcante? Primeiro, é aquela viagem que me fazia para ele maio, eu estava com 16 anos, que rapazinho que até sonhava na altura, 87, com Chebon Ilha. Tanto para cima que um veio para a primeira ilha, também e vários palcos. Mantém a memória dele que é se exigência. Ele é flexível assim, mas na maneira de trabalho, na hora de atuar, na hora de ensaio, ele era muito rigoroso e o que me fica com ele. Às vezes não fala, ah, não está na arte, não está na música, é uma coisa meio divertido, mas ele sempre leva a sério. Hoje é Dia Nacional de Cultura, patrono Eugênio Tavares, que podia escolher uma data melhor para fazer essa inauguração? Não, tá, mas a cultura ele é abrangente. Então, é, tem uma forma de casa morna com o batuque. O que significa esse ato de homenagem a António Dente de Ouro e também descrevendo um pouquinho dele? Exato, ali é de grande importância, não só para Dente de Ouro, para o povo de São Domingos, para de, pronto, já se queria fazer para ele em vida, mas depois foi um passamento de ser rápido, é uma homenagem bem merecida e bem prestada. Portanto, a ele como um homem que dedica-se vida à cultura na São Domingos, que começa desde criança, onde que seu pai que até creba para ser homem de batuque, tanto que batuque é uma música destinada a mulheres. No entanto, ele esforça, ele faz de tudo, ele leva o nome de São Domingos a todos os palcos de praticamente de Cabo Verde. E tanbê na Europa e na Stadus Unidus. Ka so nomi São Domingos, Kabu Verdi. Kabu Verdi, sin, sima nha kaba di fla, sin sinhor. E pa kontinua es legadu, kuze ki sa ta ser fetu? Pa kontinua es legadu, grasas a Deus, kes pesoas ki é di múzika, N ta fla nos ki é di múzika, nu sa ta atrai jóvens pa da kontinuidadi a legadu di António Denti d'Oru, di Anu Nobu, di Manu Mendi y di Codé di Dona. Y el tinha múzika y finason na sangi, nhos. El tinha na sangi própi, pamodi mi N kunpanha-l désdi idadi di 12 anu até fin. Kuzê ki nho ta fazeba? Ami N ta kunpanhaba el ku gitara y kavakinhu. Prende txeu ku el? N prende, y palkus ki N bai prinsipalmenti foi grasas a el. Pa populason di Son Domingos, kuze ki ta signifika es atu li? É un poku ki nu pode faze pa el, purki akilu ki el ten fetu pa nos nu ka ta pode paga-l di otu fórma, nu ka ta pode paga-l nunka. Enton kel-li é u mínimu ki nu atxa ma nu debe faze pa el, purki rende-l omenájen através di un imájen di un bustu é kel ki nu pode ki nu da. Purki nu ka ta pode paga-l akilu ki nu debe-l. Intenson éra antis, mas mórti ningen ka ta sabe ki óra. Purtantu, até ki tudu enkuantu organiza, pa ki tudu enkuantu fika prontu, já é ka spera, né? I el é ka el, é ka nos, é ka ningen. Vida ten prinsípiu i fin, má ningen ka sabe kuandu. I si legadu sta ta tenta ser prezervadu li. Batuku i finason kontinua ta ser kel fórti tradison di Ilha di Santiagu. N ten serteza ma e dexa tudu priparadu pa ten kontinuidadi. E dexa si grupu di batuku montadu, e dexa sigidoris, e dexa mensajens txeu i N ta akredita ma afinason dja ka ta fika ti li. E ta ser kontinuadu purki e algu di muitu valor ki e dexa ka pode fika te la. Kel omenajen li oji sa ta inauguradu bustu di António Denti d'Oru é un omenajen justu, el sa ser rikunhisidu sima el merese. N ta atxa ma é más ki justu. N ta gostá até ki serba fetu na vida pamodi Nhu Ntóni pasaba un dia pa e odjaba. Pamó Nhu Ntóni éra bon. É ka pamodi dja móre ki éra bon. N ta atxa ma guvérnu foi filís na ter fetu bustu ma más rápidu pusível. I e merese más ki kel-li. N ta atxa ma es debe djobe si família, pa es apoia família na un téra ki ten txeu difikuldadi. Komu un omi di batuku, Antóni Denti d'Oru, ti kuazi dia di morti e ka tra batuku di boka. Kel-li ta signifika kuzê? Kada algen ta nase fetu pa un kuza. Antóni foi fetu pa batuku i finason. Kada un di nos foi fetu pa un kuza. Antóni ka podia fazeba otu kuza ki ka batuku i finason, pamodi kel-la ki Deus mandaba el. Ta konsidera tanbê nhu erda un bokadu di batuku di Antóni Denti d'Oru? N ta konsidera ma Deus da mison. Sima é di Antóni di sel, é dan di meu, é da di kel otu di sel, é da-u di bo, la-u li ta ntrivista-m. Tevi un ténpu ki batuku kuazi dizaparese. Na ma batuku, algen ta pensa ma dizaparse. So na Santiagu ten uns 200 i tal pa 300 grupu di batuku i ten txeu bons kantaderas di finason i di batuku i di i kantoris di finason li txeu, talvês é ka konxedu. Batuku é fórti na Santiagu. I ali nu ten Nhu Tóni, sima nu ten otus gentis na otu rubera. Ke bon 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 dimas ten txeu Ntoni Ntoni di kes top ma tanbe ten txeu ke bon. Dos palavra pa kualifika Ntoni Denti d'Oru. Ntoni Denti d'Oru un omi simplis i umildi. Nu ta ben pidi Deus pa abensua tanbe es bustu en omenajen a António Denti d'Oru, konsienti ma el foi omi di kultura, mas tanbe omi di fé. Nu ta pidi Deus nton pa sta entri nos tanbe na es mumentu di omenajen i di festa en onra di António Denti d'Oru. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Oremos. Deus de sabedoria infinita, que hoje nos dás a graça de inaugurar este busto destinado à promoção cultural. Concedei que todos aqueles que o frequentarem procurem sempre a verdade e a perfeição e vos reconheçam como a fonte das maravilhas do universo, o princípio e o fim de toda a atividade humana. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Kel é un obra rizistenti, rizistenti a txuba, a sol, nos jerason ki ta ben más tras ta ben ta atxa-l inda. Kel bustu li é rizultadu di 20 anus di piskiza y muita sperimentason. Kel material li, purtantu, agora ki N sta kaba di strea-l y N sta ben patentea-l, purki é un material di longa durabilidadi, di muita rizisténsia y ta substitui. Seja lá o que for, até granito ou mesmo é pode fica na lugar de bronze. N ta garanti ki é de longa durabilidade. Y di tudu obra ki nha Nhu realiza, kel-li ten algun signifikadu spesial? Oji Dia Nasional di Kultura é un data di nascimentu di grandi pueta Eugénio Tavares. Foi prisizamenti es dia skulhidu pa inaugura bustu di Ntoni Denti d'Oru ki é ki é o mestri ansestral di batuku y di finason y mi N ta agradese bastanti es inisiativa di omenajia artistas y prinsipalmenti en partikular omenajia artista en vida, enbora Ntoni Denti d'Oru ka rizisti pa pa sisti es atu di rikunhisimentu, mas dja e tinha odjadu prujetu en dizenhu. E ka foi difísil rialsa spreson di Ntoni Denti d'Oru, ka foi difísil? N ta konfesa ki ka foi fásil, purki skulpi surizu, el éra un ómi sénpri suridenti, surizu é párti más difísil di skulpi na un róstu. Purtantu, é tantus múskulus fasiais y entri rugas y spreson é un trabalhu realmenti ki ka fásil, ma e da-m muita satisfason y N gosta di dizafius. Kel denti di oru ka pudia faltaba. E ka pudia falta purki prisizamenti foi pur kauza di kel denti kes kes dal kel alkunha. Minis, nhos sabe kenha ki sta la? Kuzê ki el ta kantaba? Himnu. El ta daba kuku. El ta kantaba. Imajen li tanbê é di nhos, é pa povu San Dumingus. Pamodi ki nha ben sisti? Ben sisti pamodi pa N ben odja omenajen di Ntoni Denti d'Oru. Éra ómi grandi na San Dumingu. Dja móre, má el dexa fama. Nos grandéza, nos rikéza di li, San Dumingu. Sta suguru, sta bunitu, Ntoni Denti d'Oru. Éra bon ómi pa nos. E ta po batuku pa tudu kau, e po batuku na Rui Vaz pa tudu kau. No e nu kustuma batuka djuntu ku el tanbe. Státua la sa ta parse ku el? Sin, e kel é el propi. E da si menaji, ta parse so ku el. E ta staba senpri suridenti. Suridenti, sin, denti di oru ta parse. Di un loti di bustus ki guvérnu sa ta faze pa distaka figuras di nos país, un di kes é di Ntóni Denti di Oru ki oji ki sa ta inauguradu. Pa konselhu kuzê ki kel-li ta signifika? El ten un grandi signifikadu. Puma nos ideia mesmu éra, en parseria ku guvérnu, koloká kel bustu en vida. En vida, mas infilismenti ka konsigi aguenta pa odja kel bustu. Ma el tinha kel konhisimentu. Nton el ten un grandi signifikadu, purki un ómi ki faze txeu, non sô pa São Domingos, mas pa tudu ilha di Santiagu, pa Kabu Verdi. Aliás, oji batuku dja internasionaliza tanbê grasas a el. Foi kes prinsipais inpulsionadoris, é di kes poku ómi ki ta kanta batuku i finason. Nton é kuazi indiskritível. El é un marku grandi pa nos. Nu ke di es forma li perpetua se mimória, te pa pasa pa jerasons futuras vindoras. Es legadu te pa es pode da kontinuidadi es grandi obra ki dexa li. Nes mumentu na São Domingos pode un grandi marku, mesmu el ten ser un produtu turistiku pa pesoas ki ta pasa pa ben vizita, mesmu ki ka konxel, es ta ben tenta pergunta ken foi António Teodoro. Sen duvida oji nu sta é un marku pa Santiagu i pa São Domingos. Nu sta mesmu muitu kontenti, muitu satisfeitu ku kes inaugurason des bustu. Ta faze un grandi omenajen purki el merese. Merece muito mais. Senhor Ministru fla ma kel-li é un omenajen di povu di Kabu Verdi. Pamodi? Pamodi mi N ta atxa ma guvernus é senpri tranzitóriu. Óra ki nu poi na un plaka nómi di ministru ô nómi du primeru ministru, nu ta kaba di tra prutagunismu di kenha ki di faktu debe patrosina en primeru lugar es tipu di omenajen. É sima ben erge un bustu di algen ki ningen ka kre. Portanto, sabendo ma António Dente d'Ouro é quase um escolhido aqui do município, nu quis pa es momento ser um momento de celebração, ma nu krê de facto tra tudo ideia ma é um momento de protagonismo do governo. Por isso nu quis escreve na placa ma nu ta reconhece ma é um homenagem do povo de Cabo Verde, devolvendo es ideia e tentando pereniza es tipos di momento ki sta ben kontise un poku pa tudu Kabu Verdi. E Sinhor Ministru fala di un frazi ki António Denti d'Oru ta flaba, sta ben finkadu, ku raís ben fundu. Li na Son Domingos, ma raís ta kontinua ta stendi pa prezerva nos tradison ki é batuku i. Nau, provavelmenti mi N ta kridita ma maior legadu di António Denti d'Oru é formason ki el dexa. O faktu di permanentimenti el ter formadu más batukaderus. Aliás, di kes vizita ki N faze-l dés ki N asumi komu ministru, Senpri tinha batukaderas dentu di kaza ta djuda toma konta del. Legadu di sel bu ta oja na tudu munisípiu. Tudu undi ki N bai, kantu N prumeti, tudu kau ki N bai es kobra-m es státua di Nton Denti d'Oru pamodi é algu, di sertu manera, é u skulidu di São Domingos. Ka pudia skodjeda data midjor, Dia Nasional di Kultura. Tristeza ta fika du faktu di Nton Denti d'Oru pudia sta prezenti. Kandu N faze nkumenda éra pa e sta vivu. Aliás, na dia ki e móre, sa ta konstruída bazis pa ben, pa ben ser finkadu kel kuza. Úniku tristeza ki N xinti é kel-li. Má di faktu, prontu, nu ta omenajia-l, nu ta apruveita pa nu omenajia en plenu es grandi figura di nos kultura. Tudu kau ke bai, e leba São Domingos kol, mas e leba tradisãu di Santiagu kol. É pur tudu isu ki N kre pa nu odja es mumentu li mutu más ki un mumentu en ki nu ta omenajia Ntóni Denti d'Oru. Viva Ntóni Denti d'Oru y ki São Domingos kontinua a da Kabu Verdi es frutus saburozus sima Ntóni Denti d'Oru. Obrigadu pa nhos tudu pa prezensa. É un forma de pereniza imajen, pereniza pesoas ki kontribui txeu pa kultura di Kabu Verdi. I sima Ministru di Kultura fla, é o povu di Kabu Verdi ta restitui Aquilo que foi um grande representante de Cabo Verde através de uma memória que ta fica para sempre. E li nu kre agradece particularmente se família, a viúva, filhos, pelo facto de nhos ser um representante de um grande homem que parte recentemente, sabe ma ainda momentos é de tristeza, mas um momento também é de alegria porque Es tipu de omenajen li é di kes más inpurtanti ki pode fazedu un pesoa. É atribuison di nomi di rua i é un bustu ku kara i spiritu di kel pesoa ki riprizenta txeu pa São Domingos i pa Kabu Verdi. Di li pa frenti, kualker kriansa ki pasa li, kualker joven ki pasa li, ta pergunta o ta lé i ta tenta sabe ken foi António Bento d'Ouro. Di li mas 50 anu, kes novus kriansas, novus jovens i novus idosus ta pasa tanbe ta fika ta sabe es stória. De ken foi. I el é, di faktu, markanti purki el ta permiti ki nu konta tanbê parti di nos stória através di imajens i di figuras inpurtanti. N kre agradese tanbê família di Gomes Anjo ki sta li prezenti, através di Sor Mário. O facto de es interpreta bem aquilo que é papel do mecenato, empresas que ta contribui pa cultura cabo-verdiana. Kel investimento que foi feito li, el é tambe um kuza que nu debe assinala. El é importante que nu tem cada vez mais participação e responsabilidade social de empresas na atividades culturais. I N kre pruveta tanbê es oportunidadi pa pa fla ma nu sta kada vez más engajadu na, di faktu, faze bons investimentus na ária kultural, na tudu ses spreson i na tudu ses dimenson, purki el é investimentu, di faktu, ki ten un reproduson muntu grandi na identidadi, na tradison, pa. Nu da un kontributu pa nu pereniza i pa nu ten, di faktu, prezensa para senpri di kelis ki marka kultura kabuverdianu. Muitu obrigadu, parabéns i nhos pruveta ben es mumentu li, u dia é un dia markanti em São Domingos i em Kabu Verdi. Muitu obrigadu.